Кылыптар шулай кеп күндөр ыйылыпты, шаштык убакытта клипте итти. Тыйылды ким бүгүп койманы инде мына? Все, достар, костер яктык. Кадыр ит коябыз. Биз ит алмадык бит эле. Блин. Как сказал мне один друг, шашлыкты главное не пересолить. Блин! Бірінші майға әгерде дұстарығына сұрақ әкен, онда сұлыпны экономическая ситуация келіп сұға. Неся хум менен қайда, неся хумға, кімдіңдер ақсалары ек, хин ақса беліп тұрақын. Лучше семья менен шатланып, қуанып, шырстып күшілі қайдыпына, бұты әзірге өткер әбі. Ислам, ярай, хин шашлык бішіре тұр, біз парка. Ярай? Бірінші май мен. Шашлындас, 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 мелетимас.